Gukinga no guharanira agateka kazina muntu, guteza imbere agateka kazina muntu hamwe no guhanura inzego za leta ku bijanye n'agateka kazina muntu ni bimwe mu vyaranguwe n'umugwi w'igihugu ujejwe ivy'agateka kazina muntu CNDH, aho kuri uwa mbere igenekerezo rya 19 Ruhuma umwaka wa 2024 uwurongoye uwo mugwi yari yaramutse ashikiriza icegeranyo mu nama nshingamateka ku vyaranguwe mu mwaka wa 2023, akaba yamenyesheje ko ibikorwa vyo kugendera amabohero vyatumye agateka kazina muntu kubahirizwa n'uburyo bafunzwemwo bwubahirizwa ku neza ya bose. Gukurikirana amadosiye y'abafungwa vyatumye baburanishwa. Haratunganijwe kandi ibiganiro nkarishabwenge ku bijanye n'agateka kazina muntu mu bisata bitandukanye. Kuri ivyo ngo gukinga no guharanira ivy'agateka kazina muntu bisaba ko leta yofatana naryo iya mbere no kwamizako. CNDH igasaba kandi leta ibi bikurikira: Mu gisata kijanye n'umwenegihugu na politiki, usavye leta kubandanya umugambi wo kugabanya ibitigiri vy'abanyororo uhereye ku banyororo bafunzwe hadakurikije amategeko, guhimiriza itunganywa ry'ibikorwa vy'iterambere rusangi vyosubirira umunyororo, kurekura abantu bagendana ingwara zidakira n'abagwaye ingwara zo mu mutwe, gushiraho umugwi w'igihugu ujejwe gukinga kuboreza igufa nk'uko bitegekanijwe n'amasezerano mpuzamakungu Uburundi bwateyeko umukono, kwemeza no gushira mu ngiro itegeko mpuzamakungu rijanye no gukingira ubwoko bwose bw'ihohoterwa rikorerwa abakenyezi, kwemeza no gushira mu ngiro itegeko mpuzamakungu ry'Imarabo riraba ikingirwa rijanye n'ibikorwa vy'ubuhinga bwa none. Mu gisata cerekeye ubutunzi n'imibano n'imico kama, kuri leta hasabwe kuronsa uburyo bukwiye igisata c'amagara y'abantu hamwe n'ic'indero, kubandanya ishirwa mu ngiro ry'imigambi itunganya neza amazone. Umugwi CNDH usaba abunganira leta gufasha guteza imbere igisata kijanye n'uburaro, guheraheza amadosiye ajanye no gushumbusha abaswe amatongo kugira ngo leta ihakorere imigambi rusangi hamwe n'itunganywa ryihuta kandi ku mugaragaro ry'ibibanza vyo kubakamwo amazu les parcelles yatanzwe na leta, kubandanya kurwanya igiturire yongere ishireho inzego zo kukigwanya, gukurikiranira hafi ibikorwa vy'amashirahamwe hisunzwe ingingo ngenderwako mu bijanye n'amategeko mpuzamakungu y'agateka kazina muntu. Ku bafasha leta mu gisata c'iterambere basabwe gushigikira utwigoro twa leta y'u Burundi mw'ishirwa mu ngiro ry'umugambi w'iterambere w'igihugu w'2024 ushira 2027. Ku bijanye n'ikorana ry'ibisata vyo mu karere na mpuzamakungu bijejwe agateka kazina muntu, leta isavye gushiraho umugwi uhuriyemwo abashikiranganji batandukanye wamaho ujejwe kwandika amaraporo no kongereza inguvu kugira ngo ushobore gutunganya neza amaraporo yose akenewe kandi atangwe ku gihe. Umugwi w'igihugu wigenga CNIDH uremeye kuzotanga intererano igihe cose bizoba bikenewe, gukomeza ivyo yiyemeje mu gukorera hamwe n'ibisata mpuzamakungu n'ivyo mu karere ku bijanye n'agateka kazina muntu. Umukuru w'inama nshingamateka y'u Burundi Gerard Daniel Ndabirabe yarashimye cyane ku nteguro nziza y'icegeranyo CNDH yashikirije. Ikibazo c'ubwinshi bw'abafungwa CNDH yashikirije, umukuru w'inama nshingamateka agira ati: Ico kintu cotuma abanyuro baba bakeyi nico twokorako, ukavuga muti kumbure. Bagiye bashiramwo bimwe bijanye ibikorwa by'inguvu, ati kumbure abanyororo bogabanuka. Ariko jewe mbona ko iyo ni inzira imwe, mugabo idakora ku mpamvu yo ituma abanyororo baba benshi. Tukaronderera inyishu. None ugira uku kumva ingorane hirya no hino, abantu bamwe n'abandi bakaba gateza kuja mu gasha, bagafungwa. Ico kintu cotuma abafungwa baba bake coba ikihe? Aho niho hari ikibazo nyamukuru. Ahubwo mwebwe mujejwe agateka ka muntu, nimudufashe, muturondereye, muze mutubwire hano mu nama nshingamateka nk'igihe cyiza kiri imbere, muti twaratonye, twarabonye impamvu nyamukuru ituma abantu bafungwa ari benshi. Tubamenyeshe ko umugwi CNDH wagendeye ubusho 11, aho basanze abafungwa bagera ku 13,565, ahategerezwa kubamwo abafungwa 4,294. Radiyo.